Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 October ni 28 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Kachin ram i sac bomb-thlaknak ruangah Singapore Foreign Minister nih thinphang a si kong a chim. Kankaw peng kahdohnak chungah sac minung 26 hliamhma an pu. KNDF Battalion 10 an dirhnak kum kumkhat a tlinnak puai an tuah. Myaung peng Prima khua ah sac ralkap an luh caah mipi tampi cu an i taap hna timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. KNDF Battalion 10 an dirhnak kumkhat a tlinnak puai an tuah timi thawngtlang tar a hmaisa bik ah ka chim lai. KNDF Battalion 10 an dirhnak kumkhat tlinnak puai cu zahan October ni 27 ah an tuah tiah thawng theih a si. Mipi hna bawmhnak le dirhkamhnak thawngin KNDF Battalion 10 hi kumkhat chung kar kan hlannak chungah sac ralkap hna he i kahdohnak ah teinak tampi kan hmuh bantukin mipi ralkap hna lei in a nunnak a liammi zong an um tiah KNDF Battalion 10 nih thawng a thanh. Mipi dirhkamhnak thawngin sac ralkap zong hmailei ah kan kahdoh ṭhan khawh lengmang nakhnga kan dirpi peng rih ulaw mipi bawmhnak thazaang tampi zong kan herh. Bawmhnak a kan petu mipi vialte le a zungzal in thazaang a kan petu nan zate cung zongah kan i lawm tiah KNDF Battalion 10 nih lunglawmhnak bia zong an chim chap. Myaung peng Prima khua ah sac ralkap an lut i mipi tampi an i taap hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Myaung peng Prima khua ah nihin October ni 28 in sac ralkap nih hriamngan an kah i an luh caah mipi tampi hna an i taap tiah thawng theih a si. Cioyi sakhan in sac ralkap nih October ni 28 zing suimilam 6 hrawng in Prima khua cu 40 mm, 60 mm hriamngan in an kah hnu ah an lut tiah thawng theih a si. Cu hnu ah zing suimilam 8 hrawng ah Mi-35 helicopter pakhat le Mi-17 helicopter cung in sac ralkap thazaang hna cu vawlei ah a chiah ṭhan hna tiah thawng theih a si chep. Sac ralkap hna nih Myaung peng chung i a ummi khuate kip ah rallam sialnak an tuah caah khuami hna cu atu le atu ral an zaam hna tiah theih a si. Pakhuyuma ah rallam a sialmi sac ralkap rual cu bomb puahhnawh an tong i minung paruk an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Pakhu ramṭhen Pi pengkomh Pawngṭe peng chung Leping khua cunglei ah a ummi Pi pengkomh mipi vengtu ralkap phu hmunhma chungah ram entainak in a hung lutmi sac ralkap phu hna cu October ni 27 chun hnu ah Pi pengkomh Battalion 361 Ṭekhuai 2 nih bomb an puahhnawh hna i sac ralkap minung paruk an thi, tampi hliamhma an pu tiah thawng theih a si. Thazaang 60 hrawng a simi sac rallam sialnak hna cu Natalin ah rallam an sial i Pawngṭe Tingkung khua in Tower tung cu hnu ah Leping khua ah an hung kai i Leping khua in an chuahlei ah bomb lung hnih in an kahdoh hna hi a si. Sac ralkap hna cu kahdoh an ton caah hriamngan 40 mm an kah ve ṭhan caah a pawngkam i a ummi ralzaam sakhan in mipi 400 renglo cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah theih a si. Sac kuttang simi UEC nih UBP party hrawhnak nawl a sanh timi thawngtlang tar ka chim lai. Tura U Shui Man i UBP Union Betterment Party ramkhel lei party ah hmapungṭinnak an tuahmi cu October ni 27 ah hrawhnak nawl an sanh kong sac kuttang simi thimnak committee UEC nih thawng a thanh. Party ṭhihruaitu le lutlai lei hna cu kum upa lei an si i ngandamnak lei an chambau hna ruangah party cu hmailei ah pehzulh khawh a si lai lo tiah party chungtel hna lungtlinnak he hrawhnak ding kong cu Tura Ushima nih October ni 12 ah a chim. Kankaw peng chung kahdohnak ah sac lei minung 26 hliamhma an pu timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway ramṭhen Kankaw khua Khalaya 50 in a chuakmi sac thazaang 60 hrawng le Kankaw pengkomh, battalion 7, battalion 11, KKG battalion 6 i fonh in October ni 26 ah kahdohnak cu a chuak i sac lei chungtel minung 26 hliamhma fak an tuar tiah PPD Kankaw thlanglei mipi vengtu ralkap phu nih thawng a thanh. Kachin ram i sac bomb-thlaknak ruangah Singapore Foreign Minister nih thinphang a si kong a chim timi thawngtlang tar ka chim lai. Kachin ramkulh chung i sac nih vanlei in bomb an thlak i minung tampi an nunnak a liam. Cucaah Myanmar ram dirhmun cun ṭihnung a si tiah Singapore Minister nih cun a chim. October ni 27 Indonesia ram Jakarta khua i ASEAN i tonpumhnak Singapore Minister nih cun a chim hi a si. Sac nih ASEAN lungtlinnak phun nga cu rianrang in a tlinter a hau. Cun ASEAN zong nih biakhiahnak ṭha tein a tuah ve a hau lai tiah a chim fawn. ASEAN i tonnak ahhin a ra laimi Phnom Penh khua i tonnak an ngeih dingmi kong zong i ceihnak an ngei tiah theih a si. October ni 27 i tonnak ahhin sac cu an sawm hna lo tiah theih a si fawn. Thonginn cakuatnak le thilkuatnak cu nikhat ni ah an on ṭhan lai timi thawngtlang ta ka chim lai. Rangoon ramṭhen Ingsing thonginn thilkuat le cakuatnak cu a ra laimi October ni 31 ah an on ṭhan cang lai tiah theih a si. Nikhat ni ah an on te lai ti cu a si ko nain fehter a si lai maw si lai lo cu kan i ceih liopi a si tiah biaceihnak zung rianṭuanmi sihni pakhat nih a chim. Ingsing thonginn cu bomb puahnak a chuah hnu in thilkuat an phihnak hi ni hra hrawng a si cang. Mah hi an khar ruangah hin biaceihpiak ding thongtla cheukhat hna zong an ngol chung tiah theih a si. Kannih cu fiang in kan thei kho rih lo. Sihni nih a chimmi lawng kan theih i zeidah a lawh te lai cu hmaizarh hrawng in cun a fiang te ko lai tiah chungkhar pakhat nih an chim. October ni 19 zinglei ah bomb puahnak cu a rak chuak i cu lio ah sac ralkap nih meithal an puah len ve tiah theih a si. Mah lio ah cun thonginn rianṭuan minung pathum le rawl a chaanmi ngakchia tal in minung panga an rak thi. A thimi hna sac ralkap meithal kahmi ruangah a si tiah an ti nain ralkap nih cun an el ve tiah theih a si. Bomb puahnak a chuah hnu in peng dang thonginn cheukhat hna zong nih rawlchanh le thilchanhnak an phih ve cio tiah theih a si. NUG tal in aa pehtlaimi he biaruahnak tuah a si lai tiah Indonesia nih a chim timi thawngtlang tar ka chim lai. Uknak chuttu sac le ASEAN biaruahnak cu ton biaruahnak vialte i a cheuchum lawng a si i Myanmar mipi hna he pakhat le pakhat kar ceihmainak pakhat tuah ding a herh tiah Indonesia ramdang lei minister Retno Marsudi nih a chim. Aa pehtlaimi hna he i tong ding kong ah sac lei nawlhalnak tuah ding timi cu Indonesia nih a lung a tling lo tiah a chim. Myanmar sac ralkap tonbiaruahnak cu hngalhpi a hau lo. Kanmah he aa pehtlaimi vialte he ceihmainak pakhat tuah dingah ASEAN phu nih a tuah khawh ko tiah Retno Marsudi nih a chim. Myanmar ram buaibainak cu Myanmar mipi lawng nih an tawlrel khawh i khat le khat kar ceihmainak a herh bangin ASEAN phu lei zong nih ceihmainak cu a tlamtlinter a herh ve tiah a chim. Ramkip i a ummi phu hna nih sac he i pehtlai lo ding in ASEAN phu cu a nawl i lungtlingmi phun nga le Myanmar lei ASEAN palai aa zuamnak a ṭhahnem lo tiah a soisel fawn. Pakhu-yuma ah rallam a sialmi sac ralkap rual cu bomb puahhnawh an tong i minung paruk an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Pakhu ramṭhen Pi pengkomh Pawngṭe peng chung Leping khua cunglei ah a ummi Pi pengkomh mipi vengtu ralkap phu hmunhma chungah ram entainak in a hung lutmi sac ralkap phu hna cu October ni 27 chun hnu ah Pi pengkomh battalion 3101 ṭekhuai pahnih nih bomb an puahhnawh hna i sac ralkap minung paruk an thi, tampi hliamhma an pu tiah thawng theih a si. Thazaang 60 hrawng a simi sac rallam sialnak hna cu Natalin ah rallam an sial i Pawngṭe Tingkung khua in Tower tung Cu hnu ah Leping khua ah an hung kai i Leping khua in an chuahlei ah bomb lung hnih in an kahdoh hna hi a si. sac ralkap hna cu kahdoh an ton caah hriamngan 40 mm an kah ve ṭhan caah a pawngkam i a ummi ralzaam sakhan in mipi 400 renglo cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah theih a si. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan pe lengmangtu nan zate cungah kan i lawm.